Puang sewwae. Nasaba alena memenna seddi masahoro riaccinrolai, imma isarumpe kedona yarega iyaro bicaranna. Nasaba alena memang bawang sewwa pura riajeppui ri Puangnge saisai atanna Puang Allah Ta'ala. Na iya mai maneng makkotopa ko mabbicarai, belum tentu riajeppui ri Puangnge atanna. Atau Nabinna Puang Allah Ta'ala. Idi ana appona Adama, narekko meloki rewe pemeng ri ancajingetta, sitongenna de'na mabela, de'to namaega bawang. Seddimi bawang tujuanna pancajiki Puangnge, iyanaritu nasuroki matturu ri parentana, pakkedde'i passompae, engkani irekeng ata asenna. Tapi toni seddi, nengka iyana seddi temmaka talenna. Apa engkasi matu matturu, desi uttama jodi. Narekko meloki mabbicara agama ri tujunna tasawuf e, engka riaseng selleng. Mammulani selleng yolo. Nappa itu neneta biasa rekko meloki massunna, maka ripasellengi, de maka ripateppe'i. Iya. Sellengi yolo. Narekko sellengi sukku, de akkatangengnge, makkedai ripahimma nasukku. Menre ri langnga maduae, napasukku sellenna, ritellani to mateppe. Narekko mateppe'ni, sukkuni ga akkatangetta? Depa. Nasaba yabbilangi ri lalenna agamae, iyapa nawedding narekeki Puangnge atanna narekko sukkui passompae, sukkui pakkiringnge. Na iya to mateppe'e, de'e manenna to mateppe'e sukku maneng passompana. Iya. Magapi pai naseng sukku tauwe, magapi naritella tau seddi rupa tau, narekko menre ri langga appahangnge. Nah, biasanya kapang yangkalinga makkeda syariat yolo, nappa lette ri tareka'e, nappa lette ri hakika'e, nappani mompo yasengnge ma'rifatullah. Narekko to ammeng, iya tosi Nabitta riolo mappammula yase'i. Napagguru pangulutta Usman, Abu Bakar, Ali, dan lain sebagainya mappammula ri ma'rifa'e yolo. Natanengngi pahang sahabatna makkeda niga riaseng Puang Allah Ta'ala. Jangankan riolo, makkukkoe nabawangngi. Megangngi missengngi puanna, naiya pahangngi puanna. Gangkanna awalengenna, awalengenna rupa tau mi bawang simata-mata, depa nattama bilangan tau asenna. Berulang kali saya sampaikan pada setiap kajian, makkeda iyatu rupa tauwe sisala ladde biasanya tau. Iya tommi to lettu e matti, salama e matti ri ahera, sipabbinru-binru e matti sibawa surona Puang Allah Ta'ala ri suruga, tauwe tommi. Naiya rupa tauwe makkotomi tu bawang, pura riwelai manyameng-nyameng ri Puang Allah Ta'ala, hakna ri ase'na tanae, matu ri ahera cappuni hakna, anrasa-rasangeng ri bawang. Atau lalu Puang Allah Ta'ala, naiya namelo mancaji bahang aggurunna to mabbicara. Bahang aggurunna to mabbicara nennia pappangasa teppe'na to marengkalingae, ri lalenna wenni. Makkedai tellu tu parenta, ye sipato'e ripakessingi pangajana ri tungke-tungke langga'na. Nasaba narekko de'gaga iya tellue, makkedai saisanna pahikmae, saisa tu passompa, mupassompa kaluku lupa asenna. Jaji pakkolina, lesangi lise'na. Mammulangi, iyapa nasukku nawedding tettong passompai narekko engka teppe. Apa biasa to makkutana makkeda aga lise'na passompai. Biasa to kirapi makkeda maega tassempajang, Pak, nasedding pa gaga mappakedo. Maka melo ga nagokko Puang Allah Ta'ala apa jokka masigi. Iya. Narekko mappakedo tasappa, mappakedo tasappa, na de'na gaga. Samanna Puang Allah Ta'ala alus tu izanna. De'na kullena, tetta tanna gare tubutta, kassarai. Narekko Puang Allah Ta'ala pura tettuki massempajang subuh, Puang Allah Ta'ala pura parengngerangi sempajang isya, mangaribi, pura de'na Iyapa melo wassempajang narekko engka mappakkeda ustaz. Leppesi matu mappakkeda matu, engkasi alasanna magi tassempajang, nasaba de wassempajang narekko pahang lise'na. Pamale mabiasa tauwe nacengangi seddi tareka, ternyata tareka cappa utti nakeccengi lasa tuttu naruntu. Ina bahaya lagi pasti kamu. Mega tu makkukue macam mabbicara hakiki, mabbicara lise, pokokna lise'na pa lise'na carita. Ternyata guru-gurutta riolo nisseng memeng ni kapang makkeda engka tu matu wettu kajajang itu. Pawengngerang wettu ku makkuliah. Paya narekko nakennaka hukuman riolo ko bolana anre gurutta Kiai Haji Abu Nawas Bintang, nolli ki ko bolana, pacing-pacing dalam barellena. Kurang iyaro napani nalai kesempatan makkutana-kutana. Makkeda gurutta, engka tu matu wettuna jaji caritana nalesang lise'na. Aja lalo mucengari aga napuada lilana, naiyakia itai aga napuada rupa taunna. Nasaba iyatu tauwe sikenna sibawa rupa tauwe, nasaba iyatu rupa tauwe ipakewi ri tauwe. Tarisappa makkukue, macca carita syariat, macca carita hakikat, tarekat, ma'rifat, tapi ko bani tauwe engka mopi monro. Narapi wettu subuh, nakalukku mopi alena, padahal macca carita syariat, macca carita tarekat, tammani ri hakikat naseng alena, lise'na lise' lise' maneng. Sikenni bahasana gurutta Sada gare, apa de urapi ya gurutta tuli carita. Makkeda namuni luttu ri bitarae. De nanre anu matareng, tibo wara api, narekko iyaro nacaritae nennia pangkaukenna sisala sibawa syariae, aja maccinrolai. Tapi namoni messu, taddampengeng maraja, namoni messu pole ri katawanna olokolo'e, narekko ulawengngi anu, nasaba madeceng itu. Artinya apa? Namoni patani mabbicara, namoni pakkada pappulu sampa mabbicara umpamana, maddambangi panritae na mabbicara pappulu roppoe, narekko deceng na nabicara, cengari nennia dukung lewo. Nasaba aku coba ngomong. Teppe lise'na passompai. Iya, narekko engka makkutana makkeda lise'na passompai, teppe. Apa de nakkulle jokkaki massempajang mangaribi, narekko itu mateppe. Mateppe itu, Pak, Bu, naengkaki jokka kui. Benneng jaga teppe ta, mopi ko bolata, pada jama-jama tai, engka manonton sinetron, engka jokka mabbicara, maccarita, mabbali bola, dan lain sebagainya. Teppe mi. Magi ritella teppe, nasaba iyaro isujukie, iyaro isompae, de naita mata, de nagessa lanro ale kassara. Makanya makkeda teppe pa mabbicara. Wassele'na sempajangnge de naita mata, Pak. De'pa gaga tau pura massempajang mabbere-jama ri masigie, rewe jale ulaweng ri Puang Allah Taala sikampung. De'pa gaga. Bahkan de'ni ita palanna to engkai mammula lettu ri masigie, ulle kapang de gaga melo ketinggalan, seluruh tau. Tapi untuk dinapitangi Puang Allah Taala, melo nauji makkeda niga matanre to mappapujinna ri aleku, nennia niga waramparang ibadah puji. Teppe tu pondasina. Narekko de gaga teppe, ala sia-sia tu toatta. Makkeda rekko tappapikkiri, narekko lesang teppemu, lemma bawang alemu. Ih, olokolo e laing ka teppena. Mabiasa narekko yang paling mabbokka-bokka. Narekko yarini anre paja mabbokka, paja sangadi siruntuki jokka situ pappikkona yolota male mattajeng, napahang makkeda male kadalle. Napahang? Naiya anak pora Adama, esso wenni riwareddana ri puanna, riwere pappinyameng ri puanna, de'na kenapa tu bettu, engka mopa pusa. Puang Allah Taala laingngi dalle, laingngi nasompa. Puang Allah Taala pagguru makko carana he, engka tu akorangnge, engka panrita, engkalingai, baca akorangnge, pegau'i lisenna, pakkedde lisenna akorangnge, salama ko tu. Ternyata de'pa. Engka baca nabaca mi nasikua, engka ko misseng bettuanna misseng bang mi nasikua. Gangkanna alolangenna iyamato baja, iyamato sangadi, iyamato mempana. Mabbalu jama-jamanna, mabbalu ceko-ceko. Mantaji pejabat-pejabat ceko-ceko. Mantaji masyarakat, masyarakat ceko-ceko to. Aja di pejabat ini so matteru namu masyarakat atau ceko-ceko. Tania anu nami maceko-ceko itu. Pabbalu makkoto, Makkeda ari olona tauwe mabboko matu de napau. Magi nasaba lesani teppe, narekko engka teppe, insya Allah mabela mani onnangi. Napala makkeda magai, yasengnge teppe Bapak Ibu, degaga bedana mapettangnge na matajangnge. Degaga assisalangenna ri wettu calalena nennia ri tengngana tau mega. Teppe itu. Narekko engka mopi khusu calaleta massempajang, khusu tokko mega tau, tajeppu madeceng makkeda makkecce tu teppeta. Iyatu wettue. Tapi narekko mega tau makessing sempajatta, makessing bicaratta, makessing ladde ampe kedota, iye makko calaleta mi arega pada-padatta tomani ko tue mompo manenni, tajeppui madeceng makkedai, messu situ teppe e. Messu situ. Nappi namulang teppe pondasinna atutungengnge. Narekko degaga teppe, masia-sia. Makanya yang sering dipanggil dalam ayat suci Al-Quran orang-orang yang beriman. Lisenna parenta dalam Qurangnge, "Ya ayyuhallazina amanu." Narekko makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhan nas," tania tu parenta. Aga lisenna sambunganna? Nappissengemmi alena Puang Allah Ta'ala. Tega yaseng, contoh. Narekko makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhallazina amanu," parenta. "Ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis sabri was shalah." Lisenna tu parenta. Quran surah Al-Baqarah, surah kedua, juz kedua, ayat 153, halaman 23, posisi kanannya orang yang monro. E sininna to mateppe'e, pancaji sempajang asabbarakemmu sebagai bahan untuk meminta permohonan kepada Allah, mello tulung ko Puang Allah Ta'ala. Parenta. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Parenta. Tapi narekko rupa tau nolli, sisala tulisanna. Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Tania parenta. Apa boleh? Nappissenna ero Puang Allah Ta'ala. Ya ayyuhan nasu u'budu, surah Al-Baqarah, surah kedua, juz pertama, ayat 21, halaman 4. Eh, sininna rupa tauwe, magi rupa tauwe, Puang, aga yolirengngi? I'budu, pada sompai, niga sompa, nappissenna Puang Allah Ta'ala. Sompai Puang Allah Ta'ala, niga yaseng Puang Allah Ta'ala, na de' nengka itai. Rabbakumul ladzi khalaqakum. Yasengnge Puang Allah Ta'ala, iyanaritu alena pancaji manekki. Walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Nennia pancaji nenemu to riolomu. Narekko missenni matu, wedding amani mencipulani taumu, nasaba narekko teppe bawang, de'pa tu. Mateppe manekki makkeda Puang Allah Ta'ala kuatta. Namana kita nih, siapa nama Tuhan kita? Allah. Siapa kasih rezeki kita? Allah. Anak-anak mateppe. Tapi de'e manenna tu mateppe, Pak, engka maneng tau. De'e manenna. Aja to mabela, makka carita, ko na kampota, ko sentral. Iye manenna pa sentral itu mateppe maneng. Mateppe maneng. Iye manenna pappasang ko tempe mateppe maneng. Iye manenna pappasang ko pasar mini mateppe maneng. Tapi tajami ga kira-kira, iye manenna pabbalu ko engka maneng maleppu. Iya. Paritanya ini, mateppe maneng. Tapi narekko mabbaluki sesa, mabiasa tompoki ceko-ceko, berarti lesani tauwe. Nasaba narekko engka mopa tau, musti makkedaki de, nita kappuakku, namuni maga usubunna iye al-agagae, namuni maga caraku subbu iye jae, musti nisseng Puang Allah Ta'ala. Berarti engka tauwe tu. Ijanci tauwe minrekki aga-aga, pinrekka kita 1 juta, baja pi waja. Narekko narapi bajana, tabbukka bajae, narekko engka tautta ri Puang Allah Ta'ala, musti waja iressa. Samaki makkedaki isseng puakku pura wajjanci. Itu bahayana tu. Atau berarti Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, narekko menre teppe'e, momponi pahangnge. Mabiasa yang kali bicara tarekae, makkeda, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah, wa man arafa rabbahu fahasana jasadahu." Nigi-nigi majeppui alena, engka to tu majeppui puanna. Tanrang atau makessing pappijeppui ri puanna, iyanaritu ancuru ri linona, temmakkegunai ammatirenna, tennacengari ulawungnge, tennatampai arona nasaba awatangenna. Aga yaseng? Nigi-nigi pahangngi alena. Bettuanna ada nissenni hakiki ancajingenna makkeda iya pale Iye bola makkukke onrong matinro maloppoe waramparangnge dui mega uparakai degaga gunana ri olona Puang Allah Ta'ala. Iya kekuatangnge, awatangengnge, akollengengnge wappunnai makkukkue degaga ri olona Puang Allah Ta'ala. Samane tallei sewwae, lesangngi sewwa-sewwae. Niga sewwa? La haula wala quwwata illa billah. Narekko talle sewwae, musti ipalesang manenni sewwa-sewwae. Iyatu naseng biasa pada pahimai. Apa engka seddi pakkutana makkeda, tega yaseng khusyuk dalam sholat? Panrita tasawuf natanai, tega yaseng khusyuk dalam sempajangnge? Makkeda gurutta, narekko de namarengngerang, iyanatu yaseng marengngerang. Iya. Narekko de'ni gaga parengngerang, de'na marengngerang ri sempajang, iyanatu yaseng marengngerang. Makkeda aga yaseng? Iya, ko de'na marengngerang berarti marenneki. Iya, kalau permasalahan puna. Bettuanna ada narekko de'ni marengngerang ero pangka'mu, abbatiremmu, waramparammu, urusan linomu, iyatu yaseng khusyuk. Asal mane yasengnge passompa antara idi na dewatae, okkoniro monro isseng kaderata makkeda iya yawaka monro Puang yasengngi. Nasaba narekko itiwi mopi waramparatta, ipikkiriki mopi iyaro aga sijama-jamatta, engka mopi abbatiretta, makkeccengngi abangkakengnge ri tubutta, narekko massompaki, nacawa-cawa ini Puangnge makkeda ketunto pamempoe. Iya. Ketunto pamempoe, pangoloi. Iya nangoloi linona nasujuki. Iya natakabbiriki linona nasompa. Pekko carana? Allahu Akbar. Maka sikaki jama. Allahu Akbar. Tette siaga matu buka rapa. Jadi makkeda gurutta, iyasengnge marengngerang sempajang narekko lesanni parengngerammu. Makkeda lesa-lesa tu mammemeng. Ya pada narekko melo ki cengari tareka, saki maddunrung mulutta. Apa yang bisa tasawuf e, magguru cenne, magguru cenne, seddi titik monro takkappo, tegi monro, asewwangenna Puangnge. Atau menurut Puang Allah Ta'ala. Iparang iya lelo. Iya itu mabiasa macegoki, lola di lego, natanya sedang iparang ale. Malemma ri gobbawa tauwe, malemma ri balle-balle tauwe, malemma ri janci sala tauwe, malemma ri ceko-cekoang tauwe. Nasaba de ipahang ale. Wasta makkeda neneta, "Eh anakku, sewwami tu tau, rupa taumi mega." De tu nasalai, de nasala. Sewwami tau, rupa taumi mega. Yasengnge tau aga ko lalenna tubutta, itu tu ko lalenna tubunna, gaya rupa tau ini. Narekko aga digaukengngi tauwe, iya to ko matu tabbampe lesu lao ri idi. Narekko tennia essoe, baja sanni. Iya, natellai bahasa Indonesia hukum karma asenna. Asal memang sewwami. Tapi coba dengan muka Al-Quran, apa yang pada saya Al-Quran itu? Quran surah Sad. Surah ke-38, juz 23, ayat 71, 72, halaman 457, posisi kanan ini mau di tengah. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين. Ingngerangngi wettunna napoada Puang Allah Ta'ala ri malaeka'na, "E malaeka, maeloka pancaji sewwa-sewwa pole ri alusu'na tanae." Niga iyaro? Rupa tauwe napancaji Puang. Na iya tauwe de napancaji Puang Allah Ta'ala. Aku rasa salanna. Rupa tauwe napancaji Puangnge, iya tosi tauwe de napancaji Puangnge. Tapi anunna Puang Allah Ta'ala. Jadi engka tu biasa makkutakku, waktu tak biasa aja mopa, cuma kada gurutta, sappareng anak riase'na lino, anunna Puang Allah Ta'ala, tapi de napancaji Puangnge. Wai, maddunrung doa sappai. Namappamulaki istilah pagguruki gurutta makkeda semua yang ada di muka bumi adalah ciptaan Allah. Ternyata engka seddi de napancaji Puangnge. Walhasil makkulle mana uruntui. Makkeda engka tongeng pale. Tegi monro, lanjutanna ayatna. Ayat 72. Fa idza sawaituhu, narekko sukkuni kassaranna, sukkuni rupa taunna, wa nafakhtu fihi min ruhi, useppungenni saisanna pole ri alusu mappancajikku. Niga nero? Tautta. Naseppummi Puang Allah Ta'ala de napancaji. Iyanatu pancajiki malebbi. Iyanatu pancajiki malebbi. Maka mako lebbiki, sambungi si ayatna. Cappa'na ayatna, "Wa qa'u lahu sajidin." Gangkanna sukkuni, engkana rupa taunna, engkana taunna, isuro manenni sujud sewwa-sewwae. Jadi narekko masalah tautta, iyanatu naseng akorangnge makkeda lebbi tunapi nappai ajena. Naekiya narekko makessing paliharana piarana ero tautta, lebbi malebbiki na malaika'e. Magi lebbi malebbiki na malaika'e? Naiya malaika'e wajar narekko de engka nakkebbu dosa, nasaba de memeng gaga cinna di napessunna. Jadi narekko engka rupa tau makurang dosana na mega toba'na, pasti de engka dosata tu. Pasti maddosata. Engkami tau makkebbu dosa mappari-pari tobakengngi. Iya. Jadi narekko engka tau makurang dosana na mega toba'na, iyanatu tau malebbipi na malaika'e. Samane nafahangi alena. Faqad arafa rabbah. Narekko nafahangi alena, engka toni tu majeppu puanna. Yasenni mappejeppu ri Puang Allah Ta'ala, de namataro cilinna, de nabuta matanna, de namapeddi ajena narekko deceng. Narekko deceng, apa engka tau makkita ri lahiranna, naekiya buta ri hakikinna. Magi nasaba iyaro pakkitanna batenna mate. Iyarona ayat urampe onnangnge naseppungi Puang Allah Ta'ala, natellani pattasawwu'e Nurun Muhammad. Itu biasa siaga kilellungi. Makkeda gurutta pattareka cappa otti, wenni Juma'pi mujokka tudangi kaci, tiwi manu mulung. Cengari Nur Muhammad. Panasa jadi paga Nur Muhammad, wenni leppi-leppi kawali, niga si makkeda. Iyatu Nur Muhammad pakkitanna rupa, pakkitanna tauwe. Pakkitanna rupa tauwe mata lahireng. Pakkitanna tauwe batengnge Nur Muhammad, iyatu napake. Jadi narekko engka tau makkita mata lahirenna, napuji mopa palette-lette palla'na tanana tauwe tanana, berarti buta iyatu Nur Muhammadna. Iya. Narekko engka tau napoji garanti karamping agaganna tauwe namanessa mapakkitanna, berarti to buta batenna iyatu, madodongi cayana Nur Muhammad. Magi na madodong? Nasaba onro egana atassalang dosa najama, gangkanna iya dosa mancaji liba-liba magolo, de nassu natappa cayana Nur Muhammad, gangkanna hallala hallulu nalolo maneng, kaliki kaluku nala maneng. Iya. Jadi, dalam makkeda passempajang bawang napanggilaki. Tenang. Passempajang bawang napoji bale-baleki, ceko-cekoaki. Tenang. Magi nasaba engka memang satu rupa tau, napegau'i sempajang, de napakkeddi. Napegau'i sempajang, de napakkeddi. Engka tau kacicci massempajang. Engka tau napegau'i sempajang, engka to tau napakkade sempajang. Kacicci massempajang, wedding jaji to baru-baru tama selleng. Iyarega botting baru metto ko matuanna. Passempajang matuanna, kacicci jolo. Kedua, engka tau napegau'i sempajangnge. Napegau sempajang, wedding jaji nakatimu Pak Imam, bahkan alena ki mariolo tu masjid, tapi napegau sempajang. Gangkanna aga jama-jamanna ri saliweng sempajang, iya mato matu najama rekko pura massempajang. Engka to tau napakkedde sempajang. Tega na cocok, kembali ke Al-Quran. Parentana Puang Allah Ta'ala aga memang. Parentana Puang Allah Ta'ala, "Wa aqimus sholata wa atuz zakah." Manessa. De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Pegau'i sempajangnge." Iyana biasa mentang-mentang biasa. Makkeda, "Ustaz, jadi wassempajang nasaba degaga parenta pegau sempajang." Cocok. Pitujunna to buntue. Iya. Tapi to makessing tafsirna makkeda, iyatu aya'e cocokni makkeda memang Puang Allah Ta'ala pakkedde sempajangnge. De nakkeda pegau sempajangnge. Tapi angga di pakkabarang, coba tingkat akorang. Dia juga makkeda koro, "If'alus sholat." Dia pernah kata ya, mappammula Al-Fatihah yukka gangka An-Nas, yang ada ayat tentang sholat adalah "Wa aqimus sholat." Ada rupanya dari kata qama yaqumu qum, dirikanlah sholat. Bahasa Inggrisnya, pakkedde sempajangnge. Kenapa pegau sempajang? Artinya apa? narekko purai pakkedde sempajangnge, musti pura ijama yasengnge sempajang, Pak. Aga pasisanna? Iya to mappakkedde sempajang, agi-agi pura nassijancingeng sibawa puanna ri lalenna sempajangnge, iya totu matu napegau ri sesena sempajangnge. Allahu Akbar, Puang Allah Ta'ala maraja. Pura massempajang, degaga naitau ri sangadinna Puang Allah Ta'ala. Makkeda tauwe makarama okkoroe, ai Puang Allah Ta'ala maraja. Mapeddi babuana siminggu, engka sanro padangi makkedai, engka kuburu'na nenemu ko Pare-Pare, de nengka muluccui, aga napoada, na Puang Allah Ta'ala maraja. Sedangkan lagi tuo neneku napojika, apalagi ko mate nenemu. Ih, apa itu yasengnge nene, matanre tu pappojinna ko appo daripada ko anakna. Wettunna riolo de'pa gaga appona weddikki nepa-epa. Sisenna engka appona nasamakki nonno pole ri otoe, ega yolo nana. Appona yolo, magi na mate maja ampena. Iya. Akkalengku ko mabbicara. Tapi mega tertipu nasaba mateppe tongeng jokka ri maccera, jokka ri mana. Berarti Allahu Akbarna, de'pa napakkeddei. Kemudian yang kedua, mappalise sempajang. Ibaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi mi Puang musompa, idi tommi Puang melo tulungi. Pura massempajang, aga musompa selain Puang Allah Ta'ala. Mappakkede sempajang ki. Makkeda mutirangi sokko pitung rupa koro pettana. Aja na gaga. Kira-kira agi panre koro? Agi tirang sokko pitung rupa ko bulu ceko kira-kira? Iya. Puang Allah Ta'ala de nanre, manessa memenni, malaika'e de nanre, aga mi manre, jingnge, olokolo'e, rupa tauwe. Yako massoroni koro sokko pitung rupa, engka di male ceppe, na otti manurunna dan lain sebagainya. Engka olokolo de gaga, berarti dua olokolo'e. Dua mani wedding manre, jingnge rupa tau. Na catti manre tauwe, makkeda jasana manre. Berarti siddi mi manre, aga manre, setang. Ka manessa. Maka Ustaz, majjappa tongeng kaje narekko pole lakoro, memang napajjappa memang ki, tapi Puang Allah Ta'ala maleni kekuatan setangnge untuk pajjappaki. Wedding ammani pina mateppeki ko setangnge. Apa nomor akkaletta e? Itimbang-timbangi, akkala mateppe ipake. Akkala mateppe ipake mattimbang. Apa pina ipake tu wedding pissau ye ulengnge, uleng pe magenna dua lasatta. Iye. Narekko peddi isini pajokkaki massoro, 2 bulan, 3 bulan ke depan, tattamba matu peddi ulu. Peddi ulu. Meloni tedong, meloni sapi, meloni bembe mattanro seddi. Sakko rupa tu melo. Padahal engka akorangnge degaga melo. Mateppeki bawang mancaji passaui pabbura. Al-Quran adalah syifa, pabbura. Mapeddi ulutta, narekko tania to peddi ulu inreng, pakessingi rokok-rokok, narekko massempajangki. Insya Allah, perlu bantu. Ini ko peddi ulu inreng, angkat tangan kaya. Iya. Narekko cemessu taitta, temmejjekki bahasana, pakessingi tudanna tahiyat mammulatta. Pakessingi. Apa itu sempajang pabbura sitongenna tu. Iya. Mapeddi alekketta, pakessingi rokok-rokok rokokki. Betul ni. Insya Allah, mamuare engka wettu narekki Puang Allah Ta'ala, nasaba siddi tingkatan ma'rifatullah. Iya, mamuare narekki umur malebbi Puang Allah Ta'ala, narekki japa-japa Puang Allah Ta'ala, talimpengeng maraja Puang, narekko malebbi ceramai, nasaba jadi pacceramai biasa, narekko takkala manyameng ipake mai, kalau dibaca. Iya. Jadi, insya Allah, memang napasti patta bicaratta, taddampengeng engka lagu tappasala tappalebbi, nasaba iya basukkukengnge appunnangenna maneng Puang Allah Ta'ala. Sebelum kita tutup, mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Billahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum.